Na ngwana ha sa le moholo ba tlotla ba mbotsa nnete hore na ho etsahetseng. Yona feela letswalo la ka la hore e ska tloha ya ba Lekunutu. Ehlile ka nnete hona le ntho a e hlokometseng. Fela wa bona ehlile ka nna bona hlokometse hore nna le wena ka tshwanela. Atana king e re ke utlwelle o tswele pele ka mosebetsi wa hao le nna ke lo bona hore na Mama Lereko o la ka nkutlwa ke re mme ha tshwara dipitsa ka tlung ka mo ke sema. le kgwekgwe ya ingwai. Haibo ha ka o bogile ka dikgopo ha ka le je mora se Pepe. Bo motswadi wa ka. Ro ke mpa ke tabetse fela. Oh hai ho lokile he. Mutlepe. Oh ho na le taba engwe. O se ka mpare. Ke bogile ka dikgopo. Empa ke re Chelsea ntibile wa re empa o inyakalletse fela. O se fihle mo ke utlwense sa kgone ho ithibe ka nnete. Se ya lerato la ka ho wena ntse ke letsatsi. Haibo o reng jwale ntate Sepepe? O se ka mpara taba tsena ke di bitsa hobane o shabata intlabo tse hlonyana. Ngata o ke mokwe. Ntse ke le teng ntate Sepepe. Empa fela ke tshuile hore na o sebete se se kakang o fere ya monga hao. Ka nnete mmatabo ke bone hore ke tla jolla ka kubung. Ke kopa re tla bua ha o so le teng ntate Sepepe. O sa o inyahanela taba tse tsa ka kapa o batla bua ha ke sa puetse. Ke re tla bua ha o so fihlile lapeng. Ko ke tsebile hore ha o tjhamelletse ka mona hona le ntho sontso o etsa. O etsa hona jwale. Ha ke re ke itse o tlo batla charger ka seng o tlo tla hlopholla ka kamoreng ya ka. Empa ke ra ke bone wa ntse ke sheba hohle. Hohle kae direko? A hlompha kamore ya ka. Ha ke batle motho a ntsa tshwara hohle mona ka ke bone. Ke ntho. Ha se charger ntho direko. Ne ke sa e bone. O ne ke kwa e bona bana o shebile ntho tso sa di tsebeng ka charger ga o tswa. Tswa. Morete, o hantle? Ke hantle mme Lereko. Mpa o sheba le jwalo. Hai, mme Lereko. A ko mpolelle mo. Ha ntse o hlokisa ka kamoreng ya mme ka moo. O ko bona una le ntho sa tlwaelehang.
Wa tseba direko ngwanaka se le ke fihla mo mme mathabolang ditsa go ka more hai ke e tlhwekiswa ke yena fela nna ha ke kene ho hang e be ka ba bana mompotsa a mme Malereko ha re di tloelletse no e botsa mo le jwang kwa tropong ke tsamaile hantle tshwane ke na le lebaka le leng fela moya ona ka netong hahlile ke ditaba tse monate ka nnete tse no Ntjese ditaba tse monate mosadi. ke se fumane se neng ke se etse toropong mme ho no ho lekana ho utlwa hore ke ditaba tse monate Wa utlwa he. Jwale o bua le nna jwale. Mpolelle nna jwale o qala ho isebedisa neng. hang ha ke fumana monyetla fela Ya, ke kgothetse jwale. ho lokile mosadi ho so le haufi jwale mo re yang ha ke re tla nne re bue he Ngwanaka ke maswabi ka tsela ko buisitseng ka yona empa fela ile hore ne ke batla utlwisisa hore ha ke batle motho a ntsa phahlolla ka moreng yaka ke ntse ke sa utlwisise hore na go batla charger go phahlolla jwang ke ne ke lokela go ke etse bang ha ke sa e bone o no lokela ebe o mputsitse direko ha o sa e bone e seng ebe o nka monyetla ka ho bula hohle ka moreng yaka ehlile ke batla taba ena o e utlwe hantle hore o tlameile ho hlompha ka more yaka direko ke phetho ke tu ebe ke eng eo e beileng ka moo yo sa batleng batho ha ba e bone o nana hore ke beileng ha hona letho le ke le beileng ka mono ho teng ka more yaka ke ka more yaka mme ke kopa e hlomphuwe ke phetho Atjhe ke a belaela le mme Malereko o mpolelletse hore ha dungwella ho kena ka kamoreng ya hao hona ho a hlaka hore hona le ntho o e patileng ka mono dirako e le hore wena le Malereko le ntse le tswela pele ho bua ka nna go kgalemela ha kae wena emme ska change topic ke batla ho tseba hore na ke eng ena eo sa batleng ha e bona hela wena direko mamela seo nna ke se buang ntle le haeba o batla ke bue seo batlwang ke wena ke a tsa wena o botla bo hola hampe mo qobang ditaba ke sa mautwana ha wa na khotsa ke ntho e ratang Malereko ha ko tlona o be o bua ka ho jwalo kgotsa ne ke ntho ke e ratang wa tseba ha ke dumele o e rata lebaka le etsang hore o nno tswele pele ho bua ka nna ho direko ke le pele ke bua ka wena jwang jwale mme Mathabo na ehlile o no utlwa ho hlokahala ho jwetse direko hore ha o kene ka moreng yaka ne ke sa tsebe hore ke Lekunutu mme Mathabo ne ke sa bui hampe nna Malereko bophelong mona ko ithuta hore motho ha bue ntho ngwe le ngwe a e tsebang ke kopa tshwarelo mme Mathabo ke hore jwale ha ke sa tseba hore na ke buang ha ke buing ka nnete wa tseba keng kgotso ya ka le ngwanaka e dula e sengwa ke wena ebe ke sona seo se batlang seo Malereko sheba ho sabile ngwana e leng wa hao ha o bolele hore o tsamaye o jala diphapang pakeng tsa bana le bomma bona ke ha o reng ha o tshwarelo mme Mathabo mohlomong modimo o entse nyopa ka sepheo le morero hobane a tseba hore ke wa ba motswadi a nepahetseng a tsebang hodisa ngwana ska kwata haholo hlemme Malereko nka hlalosa direko ngwanaka pelo ka e bohloko hona ho ke a tseba mme Malereko mme ke kopa tshwarelo hle ka taba e ke ile ka dimashasha ga go mme wa ka mme a re tlo e sheba ka kamoreng ya hae ko ha ke nka le nako e telele ke le ka moo ke ha sa le teng
a mpotsa hore na hobane ke ntse ke phahlolla ka moreng ya hae. Kwa o ile a njajabetsa ho ke ile ba ka mmotsa hore na ke eng ene kana ya sa batle ha batho ba e bona ka moo. Hao Ka o sheba charger fela. ka nnete mme Malereko o ile a fumana ke butse shelf. Kwa o ile a njajabetsa ho ke a utlwa. Ka hona hle ke kopa ho ntshwarele ka ho kenya ditabeng mme Malereko. Motho a lokelang ho kopa tshwarelo mo ke mme Mathabo. Wena ha o na le phoso o entseng moo, se ka tshwenyeha ngwanaka. Mokgotsi, ko letsetsa ka pelo e bohloko hona ho. Kore ha ke so utlwe bohloko bo bokana. Bo matho ba nkutse bona ha e sale. Ke eng jwale mma wena? Ho etsahetseng? Ha se wa mpolella ka mokgo e leng thato ya modimo ka teng hore be ha ke na bana. He modimo na bona hore ha ke na hodisa bana hantle ke mokgwa ntimmeng bona. Ha ke le utlwe mehlolo. A sena ngwana ke mang? Jo. A tseba Mosotho na o pele kgomollana ka ha re tshwene ha ipone le kopo. Ko re itsa ke fihlela eo yona. Ka utlwa ke nyontse le ho feta. Taba eno e tlameha hore o fe matla. O tsebe ho qetela taba eo o itletseng mono mma wena. Tia ka matla o qetele merero ya hao. Ke a leboha mokgotsi. Ke qeta ho tlala ka matla hona jwale. Mosadi o ke tlo mo ruta hore na ntja ine go balla eng ka ntle. Sharp. Ko wa tsa hlile o pelwempe. E ka re ha o modumedi ho hang. Ha ke wa tseba hore motho ha e se modumedi ke moheteng. Ke tseba hantle. Jwale o tla ntlhapa o lebe ke a o tlapunya di. Ko ha ke ikutlwe ke le motlotlo ho hang hore motswadi. Ke kwa ke swabela fela le go mme wa ka. O kgona ho bitsa motho nyopa. O enka ka ya o ke bitsa batho dinyo. Ke utlwile ntho ngwe le ngwe ntse o bua le mme Malereko. Ko re hle o pelo e thata. Wa bana taba e ya hao ya ho ikenya ditabeng tsa batho ba baholo. Beo e seng thaka tsa hao. A ke wa e bona na e nyentsha jwang. Nna bile ke utlwa ke iketseditse molemo. Hobane nne ke tsa tsebe hore o hlabela tabeng ya mme Malereko ya o hloka ngwana modidietsane. Oh. Ebile Wa tseba ntse ke lebala ho botsa mehlae ka ditaba tsa mosebetsing wa hao moo. E le hore moo mosebetsing wa hao le hona le motho tse ding tse le sebeletsana le tsona ntle le di-ID. Eya mme. Le ka la rona le phagalletse haholo. O bona na re sebetsana le di-ID fela. Menyo a ya motho ntho tse ha o di tsebe jwale o no o botsa tse o di tseba. Eya mme. Re sebetsana le dintho tse ngata haholo. Che ka mafapha o fapana. Ba bang ba ngodisa diphoofolo, ba bang ba ngodisa dikoloi jwalo. Oh. E lo re jwale moo mosebetsing wa hao le na le mathathamo a phano ya bana. Ha ke re mohlomong ho motho ka bomong kapa maheng a dikgutsana. Ha ke re mohlomong ho motho ka bomong kapa maheng a dikgutsana. Tseno ditaba ke tsa lekala la ntshetsopele. Rona ha re na ona ho ha mathathamo ano. Ditaba tseno ka kotloloha ke tsa lefapha leno. Oh. Ke a utlwa. Mme Malereko, keng? O hloka thuso ka ditaba tse amanang le phano ya bana? Ke motswalle mong wa ka o na itse nne ke mo fupuletse rona ka fumana thuso ho kae. Jwale ha qeta ke tsebe rona o tlo etsang ka diphuputso tseno ha sa di fumane. Nka le tataisa ho fihla lekaleng leno ka ha ke na le motswalle mong wa ka a sebetsang moo. Oh, a ko nthuse hle o nkopanye le yena. Wena? Oh, ne ke re ke tla khutlela ho mokgotsi eno wa ka ha ke re ke tle ke utlwe rona o tla thabela hore ke mo kopanye le wena le tsebo ya motswalleng wa hao. Ha hona bothata mme. E re ke itukise pele e ntjhaela. O tla tjho he. Ha hona bothata.
tswile ka nnete ka ba wena o tswile ma. Wa tseba nna ha ke monatenyana ke tsoa ke tshwere ke sefuba hona ho ebileng ke kopang go tlo mathele chemist mane lo mpatlela moriana. Wa ha ona bothata nka hlaka ya hona jwale. Ai mme ketela mosebetsi wa hao o tla ha o qetile. Hape hona le taba e ke lakatsang hore re ke re tshohle malebana le taba ya maobane. Ke kopa o nkinele matsoho metsing ka nnete ke itshwabetse ho ha ke hopola hore le nna ke mme a tsebang bohloko ba o hloka ngwana hore na ke ntho e jwang, mme ke a utlwisisa hore na taba ena e o dutse jwang. Ma tseba ka nnete mme Mathaba mantswe ana hao a nhlabile ha bohloko bona bo pelong. Ke a utlwisisa hle mme Maleko, ke utlwisisa hantle. Wa tseba nna ke bile le hlonolo hore ebe ntate Modimo o la mpha direko pele ke hlaelwa ke bothata bona. Ka hona ke utlwa hantle hore na wena o ikutlwa jwang. Hey, re tla reng ke se ke tlwaetse. Eya ka nnete ne mpa fela ke re ka nnete o nkinele matsoho metsing. Lokile tla re ha o qetile tla be se ke o fa tjhelete o mathela chemist. Oh ya mme hana bothata. Koko. Mme Mathaba. Ke re se ke isitse ka mmoho jwale ke ka potlakela morianeng. Ntse ke nahana hore o ye chemisting e toropong hobane tsena tse hae ka tloha thu meriana e fedile. Wa ha go fela ba bolelle hore ke o melletse mona qoqothong hape ke na le mokgathalanyana e mongata empa ke so kgohlele. Ke tla ba hlalosetsa ke hle ke potlake he ke utlele moriana ka nnete o tlo no fola. Tle ke tjhentjha pele he. O tjhentjha mme Maleko. Tsamaya ona jwala ke ntse ke re sefuba se seng ke metse. E re tle ke lebe teng he. Ai bonde tse sephele. A thu ka jwale ha o sa fihla hae. Mme Mathaba, hai ka nnete ke shwabile haholo motswadi wa ka. A nnete ke hlokometse hore nna ke Le tse sephele empa re dumellana hore re tla bua ha o fihla hae. Teng o jwalo mme wa ka. Fela hai. A theng o di etsa o tshaba le ho di emela. A kotle hae re tla re bua. Mona Mathabi ngwanaka. Monna botaba bo sonje se bobe hakang. Utlwe wena go bolelle. Monna masego mona monna hona le ntho eno wa ngwana monna e bitswa Ushabat. Wana mona ntho eno ha e tae. Utlwe go bolelle wena. Monna o tseba ha ke founetse Mathaba wena monna ke mo fegeile. Hai ntho ene ga ba ntse maleme eno ke a bolella moshana yeso. Jwale ena mona ebile ke huhlile lo ho hlahle monna. Monna ke pela teng ngwana tjena ku kwentse ke honyela fela monna. Ha ke so ye hae wena monna ke tshaba lo ya hae. Jwang wena monna. O tse ebile o ntsa mfounela ona tjena o re ke ye hae re lo bua monna. Na Sefapana ke tlo mo betsa hore ha khona ne ba utsitse fono ya ka monna. Hai ha sena nna ntsa mo founela Sefapana. Monna ke pela teng ngwana monna go kwentse ke nyagoa fela monna ha ke tsame wa tsame. Hai monna kana ba bolela wa tseba re ke ye monna hai e tswa ke ka nshapa no nshapa ke